Hola, en este video te enseñamos a hacer a Bingo y Rolly. Para hacer el cuerpo de Rolly utilizamos 90 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto o CMC, amasamos bien y formamos una bola. La goma tragacanto o CMC ayuda a que las piezas de una figura sequen más rápido. Luego alargamos la pieza dejando más volumen en la parte superior. La parte superior la aplanamos para que pueda encajar la cabeza. Doblamos ligeramente el cuerpo formando una pequeña curva. Tomamos una brocheta humedecida con un pegamento que está hecho a base de agua y una pizca de goma tragacanto y atravesamos el cuerpo de la siguiente manera. Con un poco de papel limpiamos el otro extremo de la brocheta. Esta pieza la dejamos secar sobre una base de tecnopor por lo menos 3 horas. Para la cabeza utilizamos 82 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto, amasamos bien y formamos una bola. Utilizamos manteca vegetal para evitar que la masa se pegue a las manos. Apoyamos la pieza sobre la mesa de trabajo y aplanamos ligeramente desde la parte superior hacia la parte posterior. Con una herramienta redonda marcamos el área de los ojos. Luego unimos ligeramente el área del hocico. Dejamos secar la pieza en maicena por 3 horas para evitar que se deforme. Para cada pata posterior utilizamos 9 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto y hacemos una bola. Alargamos la pieza dejando un poco de volumen en un extremo para poder formar los dedos. Luego doblamos la figura de la siguiente manera. Con una herramienta de corte marcamos los dedos. Aplanamos el otro extremo de la pierna para que pueda encajar en el cuerpo. Seguimos el mismo procedimiento para hacer la otra pierna, solo que esta vez no la doblamos. Hacemos un pegamento más fuerte utilizando pasta de goma con unas gotas de agua mezclados con una cuchara. Para pegar las piernas al cuerpo utilizamos partes de un mondadientes y pegamento. Ponemos pegamento en cada pierna y colocamos cada una en su respectivo lugar. Para cada pata delantera utilizamos 8 gramos de pasta de goma, le agregamos un poco de goma tragacanto y hacemos una bola. También alargamos la pieza dejando más volumen en un extremo para poder formar los dedos. Con una herramienta de corte marcamos los dedos de esta manera. Doblamos la pieza de esta manera formando un pequeño ángulo. Luego aplanamos la parte superior para que pueda encajar en el cuerpo. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos la otra pata delantera. Ponemos pegamento en cada pata delantera y las colocamos. Retiramos la cabeza de la maicena y la limpiamos con una brocha. Para limpiar los restos de maicena utilizamos un poco de pasta de goma.
Ubicamos el lugar donde irá colocada la cabeza y hacemos un orificio con otra brocheta para que pueda entrar más fácil. La brocheta que sobresale del cuerpo podemos cortarla en forma diagonal con un alicate. Ponemos pegamento en este lugar y colocamos la cabeza. Para cada ojo aplanamos una pequeña bola de pasta de goma de color blanco. Ponemos pegamento y colocamos cada ojo en su respectivo lugar. Para cada ceja tomamos una pequeña bola de pasta de goma y la alargamos formando una media luna. Ponemos pegamento arriba de los ojos y colocamos las piezas. Para el hocico tomamos 5 gramos de pasta de goma de color marrón, agregamos un poco de goma tragacanto y hacemos una bola. Alargamos la pieza dejando más volumen en el centro y una punta en cada extremo. Aplanamos ligeramente la pieza y formamos una punta desde el centro hacia arriba. Ponemos pegamento y colocamos la pieza en su lugar. Con una herramienta curva marcamos la boca de la siguiente manera. Ponemos pegamento en este lugar y formamos la nariz a partir de una pequeña bolita de pasta de goma de color negro. Con una herramienta de punta marcamos las fosas nasales. Para hacer el collar cortamos una tira larga de color rojo. Debemos probar si está bien el tamaño. Ponemos pegamento en el cuello y colocamos el collar. La masa que sobra la cortamos con un bisturí. Para hacer la cola alargamos una pequeña bola de pasta de goma, aplanamos un extremo y doblamos la figura de la siguiente manera. Ponemos pegamento en este lugar y colocamos la cola. Para cada oreja utilizamos 2 gramos de pasta de goma de color marrón. La alargamos y aplanamos. Ponemos pegamento en cada oreja y las colocamos en sus respectivos lugares. Para hacer el hueso que lleva en el collar, alargamos una pequeña bola de pasta de goma de color amarillo, dejando un poco de volumen en cada extremo. Aplanamos ambos extremos y marcamos cada uno con una herramienta de corte. Ponemos un poco de pegamento en el collar y colocamos el hueso. Aplanamos 2 pequeñas bolas de color azul para darle color a los ojos. Ponemos pegamento y colocamos las piezas azules. Para pintar los detalles utilizamos colorante de repostería en gel de color negro. Ponemos pegamento dentro de la boca y colocamos los dientes a partir de una pequeña bolita de pasta de goma blanca. Ponemos pegamento en los ojos y colocamos una pequeña bolita de pasta de goma blanca para darle brillo.
Para hacer la lengua, alargamos y aplanamos una pequeña bola de pasta de goma. Luego marcamos el centro con una herramienta de corte. Ponemos un poco de pegamento y colocamos la lengua en este lugar. Con eso terminamos a Rolly. A continuación haremos a Bingo. Para el cuerpo alargamos 90 gramos de pasta de goma. Formamos una ligera curva y aplanamos la parte superior para que pueda encajar la cabeza. Atravesamos el cuerpo con una brocheta y lo dejamos secar sobre una base de Tecnopor por 3 horas. Para la cabeza utilizamos 82 gramos de pasta de goma. Luego modelamos de la siguiente manera. Marcamos los ojos con una herramienta redonda y hundimos ligeramente el área del hocico. Así debe quedarte al final. Ahora lo dejamos secar en maicena por 3 horas para evitar que se deforme. Para cada pata trasera utilizamos 9 gramos de pasta de goma. Lo alargamos dejando un pequeño volumen en un extremo para formar los dedos. Luego doblamos la pieza de esta manera. Con una herramienta de corte marcamos los dedos. Siguiendo el mismo procedimiento hacemos la otra pata trasera. Aseguramos cada pata trasera con partes de un mondadientes y pegamento. Para cada pata delantera alargamos 8 gramos de pasta de goma dejando más volumen en un extremo para poder formar los dedos. Doblamos la parte superior formando un pequeño ángulo y marcamos los dedos con una herramienta de corte. De igual manera hacemos la otra pata delantera. Ponemos pegamento en las patas delanteras y colocamos cada una en su respectivo lugar. Retiramos la cabeza de la maicena y la limpiamos con una brocha. Para limpiar los restos de maicena utilizamos un poco de pasta de goma. Cortamos la brocheta en forma diagonal con un alicate y marcamos el área donde irá ubicada la cabeza. Hacemos un orificio para que pueda entrar más fácil, ponemos pegamento y colocamos la cabeza en este lugar. Ponemos un poco de pegamento y colocamos los ojos. Ponemos un poco de pegamento en la parte superior y colocamos las cejas. Para hacer el hocico tomamos 5 gramos de pasta de goma de color plomo oscuro. Luego modelamos de la siguiente manera. Ponemos pegamento y colocamos el hocico en este lugar. Para marcar la boca utilizamos una herramienta curva. Ponemos pegamento en este lugar y colocamos la nariz. Con una herramienta de punta marcamos las fosas nasales. Ponemos pegamento en el cuello y colocamos una tira de color azul para formar el collar. La masa que sobra la cortamos con un bisturí. Ponemos un poco de pegamento en el centro del collar y colocamos una figura con la forma de un rayo.
Para darle color a los ojos, aplanamos dos pequeñas bolas de pasta de goma y las pegamos. Formamos cada oreja con 2 gramos de pasta de goma. Ponemos pegamento en cada una y las colocamos en sus respectivos lugares. Para la cola, alargamos una pequeña bola de pasta de goma, aplanamos en un extremo y la doblamos de la siguiente manera. Ponemos pegamento y la colocamos en la parte posterior. Pintamos los detalles con colorante de repostería en gel de color negro. Para darle brillo a cada ojo utilizamos una pequeña bolita de pasta de goma blanca. Ponemos pegamento en la boca y colocamos la lengua de esta manera. Finalmente colocamos los dientes. Con eso terminamos a bingo. Bueno, eso sería todo y espero que el tutorial te sea de ayuda. Si te gustó el video, suscríbete y activa la campana para que puedas ver las novedades que traemos para ti. Saludos y hasta la próxima.